Na peutanyaan bunoe bak Teungku Keumala. Teungku Keumala. Kiban huköm tatueng seumbahyang hana bulu singkée? Nyan peutanyaan bak Teungku Keumala bunoe lé, peue geujaweueb hom ka ngom-ngom ju inan. Ha. Teududoe ka hana teupeue lé, lé buet, lé putra, lé na geujaweueb, alé hana geuteupeue baca. Peue huköm tueng seumayang hana bulu singkée? Nyoe kon lagée tueng seumayang hana bulu singkée. Bulu singkée. Man kiban Abiya tatueng seumayang hana bulu singkée? Peutanyaan nyoe jameun na lôn tanyong bak Teungku Keumala, teuh lôn jak tueng seumayang idéh. Teungku Keumala na tueng seumayang lé-lé be-wen na teuh. Hai cukéh ni lé jén reubuet pruet. Sayang hana lé kosmos. Keubeudoh Teungku Keumala gatueng seumayang. Até geujak bak kulah gatueng seumayang sikat. Lôn jeungeuk teuka geujak meurumpok ngon lôn keulayi, lôn nyang hana bulu singkée. Hana habéh bulu trok singkée. Lôn tanyong, "Kalian ada seumayang?" "Ka." "Ma hana beutôi kon tu?" "Ka beutôi." "Phon kurah jaroe, kurah babah, kurah muka, kurah jaroe, dumpu kurah." "Ma hana bulu singkée ka?" Ka geungieng, hai nyoe hana bulu beujeuet. Man peue huköm tatueng seumayang hana bulu singkée? Kon jawaban geujok lé Teungku Mala. Kulah manyang that. Nyan kon huköm. Lôn tanyong lôn, peue huköm tatueng seumayang hana bulu singkée? Geujaweueb lé Teungku Mala, kulah manyang that. Nyan kon jawaban. Nyoe nyang tanyoe tueng leungkap. Teutapi seumbahyang geutanyoe han teujaga geutanyoe. Pakon? Intinya, bukan syariat yang tidak benar, tetapi makrifat kita yang sangat kurang. Artinya, iman geutanyoe mantong goyang. Ureuëng nyang mantong goyang iman, intang teuh pintoe goyang jih, taméh teuh nyang goyang, taméh teuh nyang hana timang, nyan geutanyoe payah tapeuriksa. Sebab yang dikatakan dengan nilai-nilai iman itu banyak sudut pandangnya. Na iman nyang geunilai lé Allah meulalu seulaweuet. Kiban makna iman meulalu seulaweuet? Lam Quran Allah peugah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah menantang kita yang beriman. Wahai hamba Lôn nyang gata tapeugah droe beriman, Aku akan menilai imanmu bagus apa tidak, tapi nilainya bukan melalui merdu suaramu, bukan dalam artian benar bacaanmu, tapi Aku ingin melihat seberapa banyak engkau bersalawat kepada kekasihku. Rupanya, singoh uroe kiamat, nyang na lam Quran nyan geuboh nilai bandum lé Allah. Di antara nilai keimanan seseorang tergantung salawatnya. Ureuëng nyang paleng le seulaweuet, maka orang itu paling kuat imannya dari masa ke masa. Nyan contoh. Contoh. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Lam Quran Allah Taala geupeugah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hai manusia, hai makhluk nyang tinggai lam donya, bék gabuek kah deungon piasan donya. Masalah rezeki kah gohlom lahé ma kah, ka lôn kupeuna, geupeugah lé Allah. Mai tanyoe tapeuklo-klo droe teuh. Han tateungoh-teungoh iblah. Maka han sép rezeki. Tadom iblah dari Maghrib sampai suboh. Pajan taéh, sigoe ngon éh tikoh. Hana éh tikoh. Pajan éh tikoh. Na jeuem bak udeb. Itanyoe tatem dan meutanyan ya teukeudi rezeki. Padahai Allah ka lheueh geupeugah, rezeki kah kon iblang, rezeki kah bak lôn. Man lôn yue useuha bak gata, useuha intang nyan, pat nyang kubi lôn intang nyan nyang nyoe, neupeugah lé Allah. Tanyoe uroe nyoe hana aman deh. Susah keu aneuk hana péng. Sehingga hana reumpok seumayang. Lam Quran geupeugah lom lé Allah. Nyoe keuh nyoe tujuan peugah. Kan nyang pajoh-pajoh khanuri tau. Kira na teupeugah até khanuri maulud nyan kayak sie manok, sie nyoe, sie jih. Nyan makna meumaknai maulid. Di antara meumaknai maulidan, mensyukuri nikmat makanan. Sabab ngon lahé Nabi Muhammad, meuri bak geutanyoe nyang teuh makanan nyang dibolehkan, nyang teuh makanan nyang tak dibolehkan. Maka makanan yang boleh kita makan, maka itu nikmat, itu rahmat. Syukurilah, tacok kesempatan lé geutanyoe. Sumber daripada rahmat yang sebenarnya. Akhirnya, segala jenis makanan yang kita miliki, apa yang telah diberikan oleh Allah, yang mudah bagi kita di saat buleuen-buleuen lagée nyoe, tacok tapeuteubiet u meulasah, taundang tetangga, taundang ureuëng gasien, tabi bu aneuk yatim. Itu cara mensyukuri antara lain. Tapi nyang bit peugét maulid, lé geutanyoe taneuk peuingat balek. Fadzakir fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin. Sesungguhnya saling mengingati itu rahmat bagi ureuëng mukmin. Peue nyang tapeuingat? Nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Peue nyang neupeugah lé Nabi? Nyang ka lheueh neupeugah lé Allah. Peue geupeugah lé Allah? Lagée teumon nyang tapeugah bunoe kon. Antara nyang geupeugah, bék susah ngon masalah donya. Geutanyoe hana aman teuh. Sehingga meunyoe hana takeubah keu aneuk han deungon teuh. Han seb, na tanoh blang ubit, aneuk teuramé nyan pikeran teuh. Kiban cara lheueh maté tanyoe, asai iweuk ata nyan, meudawa, uroe malam sibuk geutanyoe pike-pike ata nyan. Padahai tapike nyan deungon aturan Allah. Allah geupeugah lam Quran, geupeugah bak Nabi Muhammad. Nabi neupeugah bak geutanyoe, neupeugah bak sahabat. Peugah, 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 ka trok bak geutanyoe. Peue nyang antara laén, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Jangan pernah engkau tertipu, wahai manusia yang beriman, dikarenakan ada permintaan macam-macam daripada anakmu. Kalau seandainya demi harta, demi keluarga, aneuk ngon peurumoh, bimbang gata bak taibadat keu lôn, gata talawan lôn bak tapeuseulamat aneuk gata, demi péng keu aneuk gata siap tatreun dalam hareuem, padahai nyan han jeuet bak lôn. Gata taduek lam bumoe lôn, tapi lé gata talingkeue atoran lôn. Preh geupeugah lé Allah, "Kuteumé keuh, kawét-wét sila lampôh lôn," geupeugah lé Allah. Kawét-wét lam donya lôn. Sejauh mana pun engkau bersembunyi, aina ma takunu, ay yudrikumul mauta walau fi burujin musayyadah. Ho ka neumusom geupeugah lé Allah. Dalam liang lahat ka lôn, Malik Maut hana buet geulaén si geuseutôt kah. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Jangan pernah bermimpi bisa lari daripada kematian. Nyan aturan Allah. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Geutanyoe tapeugah meuiman ngon Allah, tapi nyang neupeugah lé Allah Taala nyoe dua teuh. Pat makna iman geutanyoe? Ya, takoh ju keudeh, bék panyang that. Ha, nyan kon kan teupat mak keuh. Nyang kupeugah tanyoe nyan beugöt teutima, sabab siat lalée nyan gadôh ju. Meunyo lalée lôn, tawoe ju. Ai peue taduek man lom. Nyang meudoa, bék silap-silap teuh. Ha, nyoe taék beuet tanyoe. Siminét silap nyoe, nyoe han teuho lé ndreuk. Neupunyueng-punyueng, mandum tanyoe taci punyueng-punyueng, teumasok lôn. Pakon geutanyoe hana khusyuk? Kita tak nyaman dengan yang sudah dijamin Allah. Allah telah menjamin kita aman. Nyang hana aman geutanyoe angku ka lam donya, uroe kiamat tanyoe. Peugah lé Allah Taala, masalah donya nyan ka urusan lôn. Masalah uroe akhirat kuyue mita, nilai bak lôn. Keu akhirat geutanyoe putra nyang kana, keu taleueng lam kubu putra nyang kana. Rupanya, termasuk hana khusyuk geutanyoe dalam taseumayang. Rupanya kita dibimbangkan oleh kehidupan dunia. Ini salah satu sehingga taseumayang na geutanyoe hana jiôh, hana bisa menjauhkan lom diri geutanyoe. Sembahyang nyan gohlom jeuet teujaga keu geutanyoe. Pageue na, tapi pageue pura-pura. Pageue na tapeugöt, kaméng ilop teubiet lam lampôh geutanyoe. Pakon, nyan peue hana pageue? Na, pageue peue tapaké, ka meunan. Taseumayang na, man pakon mantong itamong Iblih bak geutanyoe? Kiban cara taseumayang. Rupanya nilai salat geutanyoe. "Qad aflahal mu'minun," kata Allah. Manusia yang beriman, dia akan tenang mulai di dunia sampai dengan hari kiamat. Ha, kiban tanda? "Alladzina hum fi salatihim khasyi'un." Watée taseumbahyang geutanyoe dalam keuadaan teunang, até geutanyoe hana dimeu'en-meu'en.